Salthamromai amche sung pherang kare hane khadumani phunuknani thangai lahar kasumungni mongai bisal gogoria mara amchani lokora school college thangnai student te sakhamye rokna daga chopa khlaimani koksil chamong abo simi ya koktuma thungnai adong rokni camera rokbo sekna naimani koksil chamong koktuma makhane patimung thayo thangai sogikha bisal gor thanani police Hastani joto kami amchayo tongo mungsa jengjal o jengjalno yakaknani bagai democratic lamatei movement khlai no mano kamini lukoro piaba movement khlainani thangai gana gini amchani tongo songlugorokno jengjalo khiklai andolon khlaimani hanke belai chaya abo haino kaisa selengma singsa patimung patikha pisal goni gonia mara amchani lukorokni yaktei borokni amchayo jeng pherang kore hene koksil chamungti sawoi lahar kasumuni mongoi lamatei thanglasu khlainai lukorokno bupre sopre tei dago chopa khlaimani patimung belai seja kokmani koktoma Salthamromai amchayo jeng pherang kore hene khadumani phunuknani thangai lahar kasumuni mongoi pisal gogoria mara amchani lukoro school college thangnai student tei sakhamya rokno daga chopa khlaimani koksil chamung Abosimi ya koktuma thungnai atong rokni camera rokbo sekna naimani koksil chamong aboni bagai dam thamromai lahar kasumung khlaijakmani yagulo phalia kebo hafangni naikol atong rok আপনাদের এখানে কি সমস্যা আজকে 4 দিন ধরে কারণ নাই আমরা জানাইছেন নি তারারে কারণ হইছে কি কই তারা হয়তো দিব কালকে আইছে আইছে গ্যাঙ্গাপুর আমি দেখি তা করছে কইরা গেছে গা কইছে ট্রান্সমিটার নষ্ট আমরা তো শুনলাম তারা ঠিক টাইমে অফিসে আইে না এই বিষয়ে কি কবেন অফিসে আইনি ঠিক টাইমে অফিসে আইে না তারা ডিউটি তো আইে না আচ্ছা টাইম টু টাইম ডিউটি তো করে না স্যার koktuma makana patimung thayo thangai sogikha bisalgor thanani police paithago police nidam rok mungbai yakari de jakha lahar kasumung বেশি পাগল করে দিয়ে দিলা Kalau itu oleh itu ya kan sah, lepas karena lagu tu ramai orang orang na. Acha kota ko. He tola tu kota ko na hadan naik. Ai betul. Karena nama tu. Na itu betul. Apne kaya kuch kota ram balo tu sila. Jom naik kono kichu ne apna diya debe. Apna diya debe. Karena tekla apne kamera kon kete hain. Bisal goni simi ases ni koktum chini khora